Wakuchitira zozizwa zimene tikufuna kuti ife tikadziwe tikakuti umboni wanu ndi wotani umene Mulungu wakuchitirani, komanso anthu ena akalimbikitsika, anthu ena akadziwe chimene Mulungu amachita pa chimene wachita pakati pa mtundu wako. Ndathokoza, zikomo kwambiri. Ine ndi Elder Andrea. Ndabwera pano chifukwa cha m'bale wanga, sister wanga amene amadwala kwambiri. Iyeyo chimene chimamvuta ndi mtima, komanso amadandaula kuti amapuma mobanika, komanso akuti mkati mwa nthiti zake amamva mwini wake kuti mumakokeka. Ndiye zinayamba chaka chatha mukukhala kwawo, amakhala ku Thyolo. Akhala akuyendera chipatala cha Malamulo kumene wakhala akulandira thandizo la mankhwala. Koyamba amampasa mankhwala amatableti, mwini wake amafotokoza choncho. Chaka chatha chonse chitatha anaona kuti sizikusintha. Chaka chinonso anabwerera ku chipatala kuja January, kuzafika uno February zinthuso osasintha. Ndiye akuti madokta kuchipatala kuja ananena kuti ah, ndi mmene zikukhalira, mwina mupite akakujambuleni akaone kuti mwina vuto mwina ndi mtima, vuto ndi chani mkati mwa thupi lanu. Ndiye anapita kujambulidwa, akuti sanapeze vuto lina lililonse kapena kuti mwini wake sanapeze vuto. Ndi anamuuza kuti mwina ngati kunoko mukuona ngati sizinatheke, mukhozanso kuyesa kupita zipatala zina kuti mwina akaonenso kuti vuto ndi chani. Takuthokozani kusonyeza kuti atadzafika ano mu tsiku limene anafika malo ano ndikupempheredwa ndi apostolo athu, ndipo mwana achiritsidwa, nthenda kubalalika kuchoka tsiku lomwelo. Eya, mmene amachoka kuno zinthu zija zinazizira kuchokera tsiku limene anampempherera Lachinayi, Lachisanu, kuzafika tsiku la Sabata limenenso ndi tsiku limene amanyamuka kumapita kubwerera kwawo. Chabwino, ayitathokoza chifukwa cha umboni wanu. Ambuye akudalitseni chifukwa Mulungu wachita zazikulu pakati pa moyo wawo kupyolera malo wanu. Ambuye alemekezeke. Ati umboni wawo ndi otero umene akunena zokuti m'bale wawo atangofika malo ano wachiritsidwa, ndipo Ambuye alemekezeke chifukwa ndi Mulungu wokhudza, ndi Mulungu wochiritsa. Inunso bwerani nawo abale anu, adzachiritsidwa malo ano, ndipo musakayike konse, palibe nthenda yomulaka Yehova. I praise your name. We pray, Emmanuel. I call you Emmanuel. I praise your name. Emmanuel, God with us. You're the Son Christ of in the me, living the God. hope of glory. I call you Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Jesus, Jesus, I praise your name. No one can be that for me like you are. Never forsake me. You are.